Necio de volumine et autoribus in volumine hoc fere modo. Operam do et efficio. Ut discipuli mei iam a primo die gustent et regustent et devorent autores omnium saeculorum. Tolerare non possum rationem studiorum, quae poscit primo anno grammaticam, secundo anno Julium Caesarem, tertio anno Ciceronem, quarto anno Virgilium. Est dementia. Furor, ego volo, ut discipuli videan statim. Liceo, scriptum pontificis, vel, ego habeo auctores, quos novi, friends of mine. Eberle, Josephus Eberle, es Germanus, pulcherrimi scribit. Tende, duos versus Virgilii. Tende, Plautum, ante 200 annos, Plautum. Tende, Sanctum Augustinum, Hieronymum, aliquid simile, vel Bibliam, Biblias, Biblia Sacra, Latine, Biblia Vulgata, Latine, eodem die. Tende, crescentibus ingenius nostris, possumus longiores locos legere, et totus libros, si volumus, sed transigere, traducere, integrum unum annum scholasticum, in quarto libro, Aeneadaos, mihi est cruciatus infinitus, est supplicium maximum, unum annum, in uno libro, Virgilii, bene, in aliquid ex 12 libris, saltem istud, vel melius, aliquid ex Virgilio, Lucretio, mihi intelligius, Lucretio et alios scriptores, ergo, do modo probatis sunt usu vel fama vel historia probatis sint vel fama etiam dixi et historia sunt quidam auctores quos historia probavit et sancivit. Bene, erga meus. Videsne rubra volumina. No, vides, sunt sunt autores quem nemo, quos, sunt autores quos nemo legit neque tangit umquam. Spectator, Gellius, Quintus Maximus, autor, et discipula, quaedam optima, invenit in Amazon, novam editione Chelsea, audivisti de Celso, Cicerone medicorum, et in emet mihi exemplum Chelsea, in uno libro, et promisi nos in schola estiva lecturos esse, aliquid multum necio ex opere
de medicina, Chelsea nostri. Questo è di Chelsea. No, arma, verunque, cano, bleh.